Okay, now we continue now. Now I am talking about 5 paraphrasing techniques and sample exercise or sample example, right? Okay, ซึ่งដើម្បី paraphrase គំនិតរបស់អ្នកនិពន្ធដើម្បី paraphrase sentence ដើម្បី paraphrase quotation or some other thing ដែលយើងយកពី original source original text ឬក៏ article អ្វីក៏ដោយយើងមានវិធី number one using synonym ចឹង using synonym ឬក៏ use synonym គឺជាការប្រើប្រាស់ពាក្យដែលមានន័យដូចចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ភ្ជាប់យើងអាចប្រើ synonym ឬក៏យើងអាចប្រើ antonym ហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលល្អបំផុតគឺយើងប្រើពាក្យ synonym មានន័យថាពាក្យដែលមានន័យដូចហើយ okay using synonym using appropriate synonym is the most important paraphrasing skill ចឹងវាជាជំនាញវាជា skill មួយដែលសំខាន់នៅក្នុងការយើងធ្វើ paraphrase ហើយប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ please refer to a good treasure or dictionary ចឹងយើងត្រូវមើលកន្លែងណាឯកសារយោងឬក៏ dictionary ហើយ pay attention to the usage right not all words that are synonyms are used in the same way or have the same meaning ចឹងកន្លែងនេះអ្វីដែលសំខាន់គឺមានន័យថាពួកយើងអាចប្រើប្រាស់ synonym ដើម្បីជំនួសពាក្យហើយយើងយកវាទៅ paraphrase បានប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវតែ check dictionary check resource check ប្រភពពាក្យនឹងឲ្យច្បាស់ថាតើន័យវាការប្រើប្រាស់វាយ៉ាងដូចម្ដេចដោយសារតែ picture synonym ចំពោះន័យដូចគ្នា I mean synonym ប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់វាអត់ដូចគ្នាទេហើយន័យពេលខ្លះក៏ស្តៀងគ្នាមានន័យថាវាមិនដូចគ្នាទាំងស្រុងទេអញ្ចឹងមុននឹងយើងឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវទៅ check synonym របស់វាហើយត្រូវទៅ check usage ការប្រើប្រាស់របស់ពាក្យថ្មីដែលយើងចង់ប្រើតើគេប្រើមិនបើយើងយកប្រើនៅក្នុង situation ហ្នឹងនៅក្នុងស្ថានភាពហ្នឹងតើវាត្រឹមត្រូវដែរទេតើយើងមាន make mistake ដែរទេអូខេ try to find synonym for verb an adjective for the word used in the original source or your simplified version of the source right ចឹងយើងឲ្យរកពាក្យ synonym សម្រាប់កិរិយាសព្ទឬក៏សម្រាប់ adjective ណាដែលអាចរក synonym បានយើងរកមកហើយយើង check dictionary check usage វាតើការប្រើប្រាស់ត្រូវគ្នាទេហើយយើងយកវាមកប្រើប្រាស់តែម្ដងអូខេចឹងគឺយើង copy គំនិតគេទៀតហើយដោយសារយើងប្រើពាក្យ your own word អូខេ Okay នេះជា example paraphrase the sentence below using appropriate synonym from the table ចឹងតែពិតកន្លែងនេះជា exercise ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់បានឲ្យយើងធ្វើ exercise ទេយើងគ្រាន់តែប្រាប់លើកជា example ថាឧទាហរណ៍ថា large right ចឹង synonym វាមានច្រើនមាន major មាន big មាន sizable considerable right ចឹង these are the synonym of large right ជា adjective right ចឹងយើងអាចជ្រើសពាក្យមួយមកប៉ុន្តែមុននឹងយើងរើសពាក្យនឹងយកមកដាក់នៅក្នុងការប្រើប្រាស់យើងត្រូវតែ check usage ការប្រើប្រាស់របស់ពាក្យថ្មីដែលយើងចង់ដាក់ថាតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេឧទាហរណ៍ this is a large room ខ្ញុំនិយាយណា Mr. Chad គាត់និយាយថា this is a large room and then you say okay this is a very big room according to Chad right ចឹង you change the word large you use the word big right but because large and big យើងអាចប្រើឈ្មោះគ្នាបាន right ប៉ុន្តែ major sizable considerable យើងត្រូវតែ check ថាតើយើងអាចប្រើប្រាស់វាបានអត់អូខេ increase មាន rise expansion grown and boost right ចឹងមានពាក្យជាច្រើនទៀតមាន rate មាន grown មាន manage មាន prediction មាន gloomy right ចឹងពេលដែលយើងបានពាក្យយើងពេលបាន sentence ឬក៏បាន idea មកយើងត្រូវតែមើលថាតើមានកិរិយាសព្ទមាន adjective ណាដែលអាចប្រើ synonym ជំនួសវាបានអត់នៅពេលណាដែលយើងបាន synonym ហើយអ្វីដែលយើងត្រូវតែធ្វើនោះគឺឆែកពាក្យថ្មីថាតើការប្រើប្រាស់វាត្រឹមត្រូវទៅ context របស់យើងទេអូខេបើមិនចង់ទេយើងនឹងប្រើ synonym ដែលខុស okay that's a tip right okay now let's take a look at our first paraphrasing example the original source artistic diverse and ever changing Vancouver is a hub of cultural activities the fact that the city boasts a number of noticeable cultural institutions such as Vancouver Art Galleries and Vancouver Opera is known to many right ចឹងឡើង 20 ទំព័រទី20គាត់និយាយចឹងឡើង 20 right គាត់និយាយឬក៏ឡើង 20គាត់និយាយពាក្យនឹងជា original source right ចុះយើង paraphrase បានដោយរបៀបណាអញ្ចឹងយើងប្រើ synonym មកចាំមើល example អូខេអញ្ចឹងគេដាក់ថា Vancouver is a major cultural center on Canada West Coast and Vancouver Art Gallery and Vancouver Opera are just two examples of its many famous cultural venues right explanation
cultural center គេប្រើមកវិញដោយ no a hub of cultural activity គេប្រើមកវិញជាពាក្យថា cultural centers okay venues instead of institution អញ្ចឹងគេខាងលើគេប្រើ venues ខាងលើគេប្រើ institution ដល់ពេលនៅខាងក្រោយគេប្រើ venues ទេគេប្រើ institution ដោយសារ venue means a place that people go to so it work in this paraphrase as a substitute for the institutions. It might not work in all contexts, however, which is why it's important to use English language dictionaries, right? នៅក្នុង context ខ្លះប្រហែលជាអត់ត្រូវទេប៉ុន្តែនៅក្នុង context នេះគឺយើងអាចដាក់ទៅវាអាចត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងបានគេថាវាពិតជាសំខាន់ណាស់ក្នុងការប្រើប្រាស់ English dictionary, okay? អញ្ចឹង this is the example of how you use synonym to paraphrase the sentence, paraphrase the phrase, right? Okay, number 2, use different part of speech and different words order ចឹងយើងអាចប្រើ part of speech ផ្សេងគ្នាឬក៏ប្រើលំដាប់លំដោយពាក្យផ្សេងគ្នា Consider changing words into different part of speech, right? Changing noun into verb, adjective to adverb. Doing so will involve changing the sentence structures, right? ចឹងពួកយើងអាចដូរ noun ដូរនាមទៅជាកិរិយាសព្ទពួកយើងអាចដូរ adjective គុណនាមដូរទៅគុណកិរិយា okay ទៅជា adverb ហើយការធ្វើអញ្ចឹងវាអាចធ្វើឲ្យ the whole structure របស់ sentence នឹងដូរបាន okay so another way to change the voice in the paraphrase is to switch verb to in the original text to noun form in your paraphrase ចឹងបើឃើញនិយាយជាកិរិយាសព្ទយើងយកមកធ្វើជា verb មក no បើសិនជាគេនិយាយជាកិរិយាសព្ទយើងយកមកធ្វើជា noun okay យើងដូរវាមក noun មកបើសិនជាគេនិយាយជា adjective យើងអាចដូរវាទៅជា adverb ឬក៏គេនិយាយពាក្យអីគេយើងអាចដូរពាក្យណាដែលមានន័យស្តៀងៗ okay let's take a look at the this one is a list, right? List ពាក្យដែលយើងអាចដូរបានឥឡូវ increase គឺជាពាក្យមួយប៉ុន្តែវាអាចមាន function បានច្រើនបើសិនជា noun យើងអាចថា increase verb វាអាចថា increase តែប៉ុត adjective ឡើយនេះ make mistake adjective increasing ឬក៏ increase ed and verb increasingly, right? ចឹងយើងអាចប្រើវាមួយណាក៏ដោយឲ្យទៅត្រូវក្នុង grammar របស់យើងចឹងយើងរើយកមួយមកទៅនោះអូខេគេយកនៅក្នុង verb គេនិយាយ increase noun, right? ចឹងយើងអាចដូរវាទៅជា increase ជា verb increase ជាអីចឹងមក okay? Tired យើងអាចទៅជា tiredness tired tiring tired tiling or tireless, right? Analysis analysis analyze analytical analytically, right? ចឹងនេះជា part of speech នៃពាក្យដែលយើងអាចត្រឡប់វាបានហើយយើងអាចយកវាបញ្ជាក់ទៅវិញបាន okay like management ដល់ពេល noun management ដល់ពេលគេយក sub ទៅ manage adjective likeនេះ mistake again this is it should be adjective manage ឬក៏ managerials, right? អូខេនេះជា list បញ្ជាក់អំពី part of speech នៃកិរិយាសព្ទឬក៏ noun អីដែលយើងអាចដូរវាបាន អូខេចឹង rule ទី2គឺគេឲ្យយើងដូរ part of speech នៃពាក្យដែលយើងអាចដូរបានដូចជាយើងអាចដូរពី noun ទៅ verb ដូរពី verb មក noun ដូរពី adjective ទៅ adverb ដូរពី adverb មក adjective ដូរពីណាដែលអាចដូរបាន okay good ចឹង simple example យើងមើល original source the researchers started their investigation of the verb habit of the nature last week noun ចឹង investigation ជា noun តោះណាចឹង original source គេនិយាយចឹង the researchers started their investigation of the verb habit of the nature last week ជា noun so how can we paraphrase យើង paraphrase ថា the researcher recently investigated use verb ethics, right? ចឹង the nature គេដូរមក use នឹងទៅដែរនឹងគេដូរ synonym the nature មក use ប៉ុន្តែគេដូរ investigation គេដូរទៅ investigated វិញ right? ចឹង investigation ជា noun គេដូរមកវាជាកិរិយាសព្ទ okay? This is how they change the part of speech of the verb, okay? One more. Sami insisted on the truth even if it might cause her pain, right? ចឹង Sami នឹងគាត់ទទួលចង់ដឹងការពិតទោះបីបើវាប្រហែលជាធ្វើឲ្យនាងឈឺចាប់យ៉ាងណាក៏ដោយ okay? ចឹងយើង paraphrase Sami's insistence ចឹង insisted ជាកិរិយាសព្ទយើងដូរទៅ insistent ជា noun យើងដាក់ការទទួលរបស់ Sami ទៅលើភាពស្មោះត្រង់ no matter the personal cost make her an admirable character in the novel, right? Okay ចឹងយើងដូរ insisted ទៅ insistent, okay? Noun ដូរពី verb ទៅ noun. Okay, number 3 change the sentence type គេឲ្យយើងដូរប្រភេទនៃ sentence ចឹងនៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងមានប្រមាណ type យើងមាន simple sentence compound sentence simple sentence
compound sentence complex sentence compound complex sentence ដែលយើងមានប្រភេទអញ្ចឹងគេឲ្យយើងដូរតែប៉ុន្តែយើងត្រូវតែរៀននៅនឹងទៀតប៉ុន្តែនេះជា grammar point ខ្ញុំគិតថាយើងអ្នកខ្លះបានរៀនហើយខ្ញុំមិនអាច takes time to explain you អីគេទៅ a simple sentence អីគេទៅ compound sentence complex sentence compound complex sentence you can do your own research okay so that you can have better understanding about this grammar point okay so it is worth noting here that sentence can be viewed as belonging to one of four categories category ជាងយើងមើលនេះជា example ខ្ញុំបានបញ្យល់ច្រើនតែខ្ញុំមាន example simple sentence មាន simple sentence មាន one independent clause ជា sentence មួយដែលមានអត្ថន័យគ្រប់គ្រាន់ស្ដាប់បានគេហៅថា simple sentence product awareness is strong ការយល់ដឹងអំពីផលិតផលគឺខ្លាំងគឺល្អអូខេអញ្ចឹងវាជា sentence មួយដែលអាចចូលតែឯងបានគេហៅ independent clause ឬក៏គេហៅថា simple sentence How about compound sentence more than one independent clause បើសិនជា independent clause ច្រើនជាងមួយគេហៅ compound sentence product awareness is strong but sales are lower than expected អញ្ចឹងកន្លែងនេះគេហៅថា compound sentence okay complex sentence a combination of independent clause and one or more independent clause អញ្ចឹងយើងបូកចូលគ្នាគេហៅថា complex sentence although product awareness is strong sales are lower than expected compound sentence combination sentences compound combination of compound and complex sentence កន្លែងនេះបើសិនជាក្នុង grammar point ខ្លះគេហៅថា compound complex sentence right ចឹង while product awareness is strong sales are lower than expected and investor are worried អូខេចឹងនេះជាគេហៅថា compound complex sentence នេះជាប្រភេទ sentence នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងមាន4 simple sentence compound sentence complex sentence ហើយកន្លែងនេះនៅក្នុងសភៅវេយ្យាករណ៍ខ្លះគេហៅថា compound complex sentence ឬក៏ combination sentences អូខេចឹងពេលខ្លះយើងអាចដូរពី simple sentence ដូរទៅ compound sentence complex sentence យើងដូរទៅ simple sentence ប្រមូលចុះប្រមូលឡើងអូខេ this is how you can paraphrase the original text អូខេ okay another one យើងដូរមិនយើងអាច use conjunctions okay 3.1 you can use conjunction when combining two sentences here are something to remember about selecting which word to use right ចឹងយើងមាន conjunction ហើយរបៀបប្រើមិនហើយយើងអាចប្រើមិនអូខេ for tell us the reason អូខេចឹងបើសិនយើងប្រើវាជា conjunction មិនធ្វើជា preposition ទេណាបើសិនជា preposition យើងប្រើសម្រាប់ឈ្នះប្រែមកថាសម្រាប់អូខេប៉ុន្តែ for នេះជា conjunction ចឹងប្រែមកថា tell us the reason អូខេ I study English for I want to work in international companies right ខ្ញុំរៀនភាសាអង់គ្លេសដោយសារតែ for អូខេ I want to work in international company ខ្ញុំចង់ធ្វើការឲ្យក្រុមហ៊ុនអន្តរជាតិមួយអូខេ because also tell us the reason and min additions បន្ថែមមកទៀតបន្ថែមអត្ថន័យមួយទៀត nor is negative but showing contrast ទៅបង្ហាញពីភាពផ្ទុយគ្នា or give another reason or choice right មានហេតុផលផ្សេងទៀតឬក៏មានជំរឿនផ្សេងទៀត yet to show contrast វា yet ហើយនឹងបាត់ដូចគ្នាអូខេ yet ហើយនឹងបាត់ប្រើបានដូចគ្នា so tell us the result អូខេ she didn't work hard so she failed the exam last term right នាងអត់ខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រអញ្ចឹងនាងបានធ្លាក់ការប្រឡងការពីម្សិលមិញ okay this is how we can use conjunction to connect the sentences together and that's how we can paraphrase the original text okay next okay activity តាមពិតឡើយនេះគេឲ្យយើង rewrite តែខ្ញុំអត់ឲ្យ rewrite ខ្ញុំគ្រាន់តែឲ្យយើង take a look so the marketing strategy was expensive and innovative however sales did not rise អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាចដាក់ពាក្យថា but all those in spite of the fact that right យើងអាចដាក់ពាក្យនឹងចូលទៅបានអូខេគ្រាន់តែយើងផ្លាស់ប្ដូរទីតាំងវាតិចមកយើងអាចប្រើបានហើយ interest rates are likely to rise and inflation is expected to increase right ចឹងយើងអាចប្រើពាក្យ in addition not only blah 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 but also to right អានេះពួកយើងត្រូវតែមើលបន្ថែមរបៀបប្រើទាំងអស់នេះ this is all about grammar point អូខេប៉ុន្តែយើងអត់សូវផ្ដោតលើ grammar មកនេះប៉ុន្តែនៅពេលដែលត្រូវមេរៀននេះwe tend to focus on grammar so that you can change the sentence okay price rose significantly therefore sales decreased យើងអាចដាក់ so and go as a consequence កន្លែង therefore នេះបាន okay this is the multiple ways to use it okay example on the other hand John seemed like a total loser on the one hand this one on the other hand he is very loving father right
chừng nơi lừa chừng nổi muối nè này muối tròn đôi chì niệm bật bong đôi chì niệm chanh vậy từng ó bật bong vậy từng ó phần này muối tiết quạt cái chì ở bục đỏ cù ở trở lại mình nè ok chừng ini cái gì đầm bay bật nhạt này cái này ok and he got on all something negative this is positive about him chừng dừng paraphrase ngay tại on the one hand John seemed like a total loser yet chừng lại này cái on the other hand như phải yet mà on the other hand như phải yet thay một tiếng he is a very losing loving father right he is a very loving father okay paraphrase step 2 những ai thở bán John is an affectionate father affectionate meaning loving father yet he doesn't seem to be successful in other areas of his life chứ anh ấy bất chỉ lôi mình đến mà sân chỉ dùng paraphrase tập đấy nhưng còn đã yet nó vì định là thực tại và ta nhưng thứ bản tích và đây cái này cứ cái đầu bị tiệt rồi đấy loving father cái đầu từ synonym đi hay cái đầu từ successful rồi về lấy loser cái đầu từ bị successful antonym mình okay chừng vị trí this is a good paraphrase example okay. Number 4, change active voice to passive voice or vice versa. Many times, đầu to bình một nhưng đầu active to passive to active, right? Chẳng bao giờ vô lại cái active voice, cái passive voice, okay? Active voice means the subject perform the actions, right? Subject got needs to per. The passive means the subject got does not perform the action, means the subject got not perform the object got needs per, okay? In some cases, you may be able to change sentences written in the active voice into the passive voice. Okay? Chẳng biết những đồ active to passive, đồ passive mà active đâm bay cầm ối, ví dụ đồ nhẹ đáng về. Okay? Chẳng dừng từ mở example. C presented the report. Chẳng C presented the report and cái active là sa subject net verb per na cái present C. Chẳng C chỉ net verb per. Report was presented by her. Chẳng những đồ tới subject một report đến report chỉ mệnh verb per tới object by her chỉ net verb per. Okay? Chẳng để sa presented chẳng đã was presented. Okay? Chẳng form passive voice như thời từ mưa luôn ấy và thấy mà dùng ở toàn check. Okay? Chẳng những ai đâu bị passive từ active, đâu bị active mà passive bàn. Okay? An audit need to be undertaken. Someone need to undertake an audit, right? This is another example. Okay, this is example. Chẳng number 4 những ai đầu active to passive, đầu passive mà active nằm by paraphrase bàn. Example một chút. The economy is suffering because of the bank poor judgment. Passive, change the the active. The bank bad decision caused the economy to scramble. Active. The team won because John scored the winning goal in the last minute of the game. John last minute of the game allowed the team to win. Right? This is passive. Right? Okay. This is the same example. If you understand the more active and passive, I guess you are quite sure with this. Okay. Number 5 substituting definition ខាងលើប្រហែលជាជ្រាំតនេះហើយជ្រាំដែរកន្លែងនេះប៉ុន្តែវាជា another point I want to emphasize ចឹង some keyword in original text may be replaced by their definition ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ឲ្យយើង substitute ដោយ definition តើជំនួស substitute នោះប្រែមកថាជំនួសដោយពាក្យបញ្យលលោកថា alcohol អញ្ចឹង alcohol នៅក្នុង original text ប៉ុន្តែយើងអត់ដាក់ alcohol វិញទេយើង a substance that people drink and then they can get drunk អញ្ចឹងមកជា definition របស់ alcohol and this is how you can paraphrase right អានឹងជាអ្វីដែលយើងអាច paraphrase វាបាន okay ឥឡូវយើងមើល example original the defendant waited anxiously sorry for the jury verdict at his murder trial right ចឹង defendant គាត់រងចាំ jury កាត់ក្តីនៅក្នុងការកាត់ក្តីរបស់គាត់ right ដល់ពេលទៅ they accused murderers ចឹងគេមើល okay defendant right defendant definition របស់វាគឺ accused murderer អ្នកដែលគេចោទប្រកាន់ថាជាអ្នកសម្លាប់គេ nervously waited ចឹងnervously នេះគេជំនួសពាក្យនេះជា synonym គ្នា waited for the final judgment at his trial okay ចឹងគេបញ្យល់ the defendant in a trial is a person who has been accused of committing a crime ចឹង final judgment is definition of verdict ចឹង definition របស់វាគឺ final judgment ចឹងគេយកគេដូរពាក្យ defendants ដូរពាក្យ verdict មកពាក្យ accused murderers this one and verdict ទៅជា final judgment so this is how they replace the keywords with the definition of the word okay example មួយទៀត okay this one the same sorry I make mistake ចឹងឡើយនេះ example ទៅតែទេ
okay so ចឹងពួកយើងខ្ញុំចប់ហើយចំណុចទាំង5 techniques 5 techniques to do paraphrasing ឥឡូវខ្ញុំទៅ tip 5 paraphrasing tips តើយើងមាន tip អីខ្លះ way អីគេខ្លះដើម្បីធ្វើវានេះគ្រាន់តែជាទ្រឹស្ដីបើយើងអត់មាន example ទេ use as many techniques as you can simultaneously some of this insufficient on their own right ចឹងគេឲ្យ technique ដែលយើងហ៊ាន5 6មិញគេឲ្យយើងប្រើឲ្យច្រើនកាន់តែល្អព្រោះយើងឃើញនៅក្នុង paraphrase របស់គេខ្លះគេប្រើ synonym ផងគេប្រើ structure grammar ផងគេប្រើ passive ផងអូខេចឹងយើងប្រើឲ្យកាន់តែច្រើនក្នុងពេលតែមួយកាន់តែល្អមានន័យថាមួយ sentence ឬក៏មួយ paragraph ទៅយើងប្រើ vocab ផងយើងដូរពាក្យផងយើងដាក់ definition ផងយើងដូរ grammar ផង passive ទៅ active ផង this is very good this is very perfect right ចឹងប្រើកាន់តែបានច្រើន technique កាន់តែល្អ very techniques but don't use the same one all the time គេឲ្យយើងផ្លាស់ប្ដូរ technique ប៉ុន្តែកុំប្រើ technique តែឧទាហរណ៍ថាអូខេចឹងនៅក្នុងពាក្យសម្ដីរបស់ខ្ញុំនិយាយ5 sentence ចឹង sentence ទី1យើងប្រើ synonym sentence ទី2យើងប្រើពួកយើងប្រើ synonym ទៀត sentence ទី3យើងប្រើ synonym ទៀតចឹងវាដដែលចឹងវា redundant វា broad right ហើយវាអត់ អត់ fancy អូខេចឹងប្រើលើ sentence ទី1ប្រើ synonym ទៅទី2យើងអាចប្រើ passive active ទៅទី3យើងអាចប្រើ definition ទៅហើយយើងអាចប្រើផ្សេងទៀតអូខេ practice the technique often and regularly and it's not easy to paraphrase right ចឹងគេឲ្យ practice ដដែលហ៊ានអនុវត្តទៅមិនរៀនដល់ចេះទេមិនយើង one night and then you can get it all right practice make perfect the more you practice the more you fluent right practice make perfect okay number 4 only begin paraphrasing when you have complete understanding of the source text before paraphrasing read the relevant section of the text several times use dictionary if necessary ចឹងគេថាឲ្យចាប់ផ្ដើម paraphrase ដរាបណាយើងយល់ទាំងស្រុងនៅអត្ថបទដើមន័យថាយើងជួនកាលយើងអានអត្ថបទដើមអត់ទាន់យល់ផងហ្នឹងពួកយើងចាប់ផ្ដើម paraphrase ហើយ paraphrase មិនចឹងបើយើងអត់យល់អត្ថបទដើមគេនិយាយមានន័យថាម៉េចផងអូខេអានឲ្យយល់ចឹងយើងអាចអាន section ផ្សេងទៀតឲ្យយល់ទាំងអស់ហើយឲ្យច្រើនដងបើយើងជាអត់យល់អាច check dictionary ឲ្យយល់សិនបានចាប់ផ្ដើម paraphrase okay if you don't understand the original text the sources you cannot paraphrase it I mean you can paraphrase it but you don't have successful paraphrasing right your paraphrase will not be very perfect number 5 if you are lucky enough to have the opportunities tell someone about the point you wish to paraphrase or even say it out aloud yourself you may find that after talking about the text writing the paraphrase come easily ចឹងគេ suggest ថាបើសិនជាយើងមានពេលយើងអានអត្ថបទនឹងហើយយើងអាចនិយាយទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិឬក៏យើងអាចនិយាយខាងក្រៅតែឯងលឺមកហើយដល់ពេលយើងទៅ say paraphrase យើងធ្វើ easy មែនតើស្អី when you are speaking to your friend when you are telling your friend យើង paraphrase ហើយដល់យើងមានន័យថាទី1យើងចាំអត្ថបទច្បាស់ហើយទី2ពេលដែលយើងនិយាយទៅកាន់អ្នកដទៃប្រាប់អ្នកដទៃយើងមិនមែននិយាយ original ទាំងអស់ហើយយើងមានពាក្យពេចន៍យើងចូលថែមហើយ and then when you do paraphrasing it's so easy okay it's so easy so if you have opportunity and you have chance tell what you want to paraphrase to the others and it can somehow you can tell yourself okay okay តាមពិតនេះជា sample paraphrase ខ្ញុំគិតថា I will share you the slide so that you can take a look by your own ចឹងអានេះជា original source អានេះជា paraphrase ចឹងយើងមើលទៅគេ paraphrase ច្រើនតង់គេមាន synonym ទៅអីច្រើនចឹងណា okay original source paraphrase okay again okay so now it come to conclusion vớiយើងដល់ conclusions ចឹងខ្ញុំសរុបមកវិញparaphrase summaries ហើយនឹង quotation ខុសគ្នា paraphrase គឺយើងអានអត្ថបទអ្នកដទៃហើយយើងយកគំនិតអ្នកដទៃមកទៅ say ជាគំនិតខ្លួនឯងហើយយើងមានវិធីជាច្រើនយ៉ាងអាចធ្វើវាបានហើយ paraphrase អាចប្រវាយឬក៏អាចនៅល្បាក់ប្រហែលគ្នាអូខេទៅនឹង original text ទៅនឹង original source ប៉ុន្តែ summary គឺយើងអានហើយយើងយល់តែគំនិតសំខាន់ទេហើយយើងទៅ say ប្រកបជាខ្លីជាងហើយដោយសារយើងស្រង់តែគំនិតសំខាន់ទេប៉ុន្តែ quotations យើងត្រូវតែយកពាក្យគេទាំងស្រុង sentence គេទាំងស្រុងយកមកដាក់ហើយយើងមានសញ្ញា quotation mark គ្មានកណ្ដោហើយសរុបមកវិញ quotation summary ហើយនឹង paraphrase
ត្រូវតែមាន in text citation ឲ្យគេទាំងអស់ហើយនៅខាងក្រោយនៃ text នៅខាងក្រោយនៃ paper របស់យើងត្រូវតែមាន reference list អូខេអញ្ចឹង five techniques to do last one five techniques to do paraphrasing number 1 ទី1គឺយើងត្រូវប្រើ synonym ឬក៏យើងអាចប្រើ antonym បានប៉ុន្តែ synonym យើងត្រូវតែ check ផងជួនកាលពាក្យនឹងមានន័យដូចប៉ុន្តែការប្រើប្រាស់វាខុសគ្នាអូខេអញ្ចឹង check dictionary ឲ្យច្បាស់មុននឹងការប្រើប្រាស់វាហើយយើងអាចដូរ part of speech អាចដូរពី noun ទៅ verb ទី2 technique number 2ដូរ part of speech របស់វាអាចដូរពី noun ទៅ verb ពី verb មក noun ពី adjective ទៅ adverb ពី adverb មក adjective right ទី3យើងអាចដូរប្រភេទ sentence យើងអាចដូរពី simple sentence ទៅ compound sentence compound មក simple compound ទៅ complex complex ទៅ compound complex sentence ដែរយើងអាចដូរវាចឹងបានហើយទី4យើងអាចប្រើ active ដូរ tense មកវាដូរ active ទៅ passive ដូរ passive មក active វិញមកហើយទី5គឺយើង substitute definition យើងមើលពាក្យណាសំខាន់យើងអាចដាក់ definition វាចូលដកពាក្យនឹងចេញបានអូខេ so alright that is all for my presentations and I am really for any mistake I made because I recorded directly I didn't have time to rehearse I didn't have time to prepare so please I really apologize for my mistakes and I hope you can get something from my presentation today thank you so much